jums šiltų, jaukių, smagių, gražių, linksmų, švenčių. Sreća Nova godina i novogodišnji praznici. Sretan Božić i Nova godina. Vesela Koleda i čestita Nova godina. Prijatelj Ziemsaks, laimėk jaunojo gadu. I pasakom sreknji Božićni praznici, da gi pominjate vo mir i vo ljubav na sit. Ačiū, kad esate kartu su mumis. Gražių kalėdų ir laimingų metų!